Skang the le Kchusoyang Isor no khakchangmo yaphaih ou, bo somoing bai jora kaham chung no mthoh ri mi. Are mi Kchusoyang Isor ni mmung se chumari bai brom maiphlai tong thou. Tini bo bai khe chung kautma salaima le, tongmulthih tongnai rao ba khathoinai rao thoi ye thanng khe bini phola le sorgo brekhe tongnai hingmo part 2 se. Part 1 no pho chung tui ye salai ha, thaidouh point. Ami skang the le nang bo part 1 nai ye khong khe, abo no naima ang nang joto no kabo. Bo part 2 pho chih thaidouh point no chung tui ye chung salai na. Six point no chung tui ye chung salai na. Nai di, bo point no tui ye sa ya kho ni skang wo, ang no bai khe thaiha sani mchu ou. Abo le tma hing sing khe, nai di, chung kuarenouh rao pho, ba church rao pho, chung bo thuipaimo ni yakgu ni kautma rao, sorgo ni kautma rao, norok ni kautma rao, sermon rimo bangthaih ya, prochar khemo bangthaih ya. Are mi se chung bo ni kautma rao no chung si ya, tini knowledge kroi chung ou. Chung knowledge kroi ou. Girja rao pho chung bo bini tui ye sermon rimo kroi thai. Are mo se chung si ya. Are mi chung khathoinai rao le chung sinai nangmo ma bthai rao se. Thuipaimo yakgu wo chung tma ong nai, abo rao no chung sinai chung bari nangmo se. Abo rao no si ye se chung phola wo chung tornang nai. Isor ni samung chung saohthaih tang mai nai. Bo se chung sithaih ya. Church rao pho prochar khemo kom mo panda. Hing nrao abo ni kautma no tui ye nrao bai khe ang je ang simo jora wo ang no share khe nai. Thema point no tui chung salai na. Cheha rao thoi ye thanng khe, brao le sorgo ma thanng nai de? Tini bo kautma no tui ye, áda le sa ou, brao le tuikhouhmo mai ya tang, brao brekhe sorgo ma thanng ni? Brekhe brao sorgo ma thanng nai? Hing sa ou. Áda khe sa ou, chrai phuh nching yo baptisma lanai rao le sorgo ma thanng nai. Bodei khe sanai rao pho no tong ou. Abo le sbo sa hing sing khe, Roman Catholic, akhe Presbyterian denomination rao se bodei khe sa ou. Tma hing sing khe brao le chrai phuh nching yo se tui soska sa ye baptisma ri ou. Chraiha rao no baptisma ri ou. Abo ni khe ye áda khe saphi ou, chrai phuh wo pastor rao thing yo apheih yaphaih ri khe, abo apheih yaphaih nai rao le sorgo ma thanng nai. Bodei khe sanai rao pho tong ou. Bodei khe juda juda phrungmung, juda juda khathoimung tong ou. Are sing khe Bible le chung no tma phrung, abo no tui chung salai na. Bible le chung no tma phrung sing khe, Bible le chung no phrung ou, tma khathoi nai, tma khathoi ya, tma baptisma la nai, tma baptisma la ya, tma apheih yaphaih nai, tma apheih yaphaih ya rao. Joto cheha rao se thoi ha sing khe sorgo thanng nai se. Bodei khe se chung no phrung ou. Tini ro thaiha clear khe mchu tong ou. Roman Catholic rao ba Presbyterian rao, brao chrai phuh baptisma rimo rao no le chaya hing sa tong phung ya. Akhe cheha rao no apheih phuh wo pastor rao thing apheih yaphaih ma no nang ya hing sa tong phung ya. Abo le yaphaih nai se, chung chraiha rao no pastor rao thing chung aisa ri nai se. Abo le nangmo mthai rao se. Bo se sorgo ni kautma no tui ye sa ni thanng sing khe, abo apheih yaphaihmo bai khe sorgo maima phung ya. Chrai phuh baptisma rimo bai khe sorgo maima phung ya. Himba sorgo le, joto suh chraiha rao le thoi khe sorgo ma thanng nai se. Ba khathoinai ni bsa, ba khathoi ya ni bsa. Chraiha rao suh le thoi ha sing khe, bo le sorgo ma thanng nai se. Bodei khe se Bible chung no phrung ou. Abo ni example thaiha chung salai na. Dayud ni kautma no chung tui ye salai na. Nai di, Dayud le bung Betseba bai khe maimo bsa, rao ya klái ye thoi tui tui khe thanng bung somoi yo. Abo bini bsala hamnai wo panda wo bung Kchusoyang Isor ni thing yo mai tui chá ya khe fasting tong ye, ri sala kaing ye, Isor ni thing yo bung uaingsouhma sa ha. Uaingsouhma sa ha bung, hamnai baoh panda wo. Bo se bini bsa hamya ong ye thanng ha, thoi ye thanng ha. Ro bsala thoi thanngmo ni bthaima pho no tong ou, abo le tma hing sing khe, bung Betseba bai maimo bsala se. Nai di, abo Betseba le tre keha ni bihih se. Bo se Dayud raja khe abo Betseba no hamya ye thanng mi. Abo panda se bung phaing sing khe abo Betseba no bini hih khe lai mi se. Abo Betseba ni bsai no mthoi se, jurdo hoih ye mthoi se, tini Betseba no bini bihih khe lai ou. Are bo panda se Kchusoyang Isor gingsa ye, Dayud pap khe bo panda se brao Betseba ni bsa no Kchusoyang Isor mthoi hoih ou. Are bo se Dayud raja ni bsa thoi ye thanng ou. Tini yo chung sima le, abo Dayud raja ni bsa thoi thanng khe, thoimo ni loge loge se, taisi ya pho le bung ri sala kaing ye, mai tui chá ya khe ye, uaingsouhma saing tongmo se. Jokhon abo bsala thoi thanng khe bung le ri chum kaing ye se, mai tui chá ye se, saoh sori hamri se, tini khakchang ye kha ka tha. Khakchang ye kha ka tha. Thoi ya kho phuh le bung uana tongmo. Bodei khe ongmo no Dayud ni gabur rao nuh ye, Dayud no song ha, taisi ya pho le nung mai khui ye tongmo. Ong mi taoh thoi thanng phuh le nung kha ka ye thanngphi mai. Arphuh wo David kma kau sa, abo se chung bari important chung siatma. Dophi naima Samuel bsong songchinima ni tang 23. Himba taoh wo le bung thoi ha ba, ang tma ni mai khui tong mi? Ang bung no uchih pherao ye de tuibi mai no? Ang se bini thing yo thanng nai, himba bung le aini thing yo le pherao ye phai ya. Nai di, David srai khe sa tong ou. Bung le thoi thanng ha, tei le pherao phai ya. Ang mai jisa khui tong pho bung le tei le pherao le phai si ya. Bung le thoi thanng ha. Ang se bini thing yo thanng nai sa nai di. Bo se point. Ang se bini thing yo thanng nai. Abo bini bsala le bro thanng mi sing khe sorgo thanngmo ni kautma no David le sa tong se. Bung le sorgo thanng ha. Ang se bini thing yo thanng malai nai. Ang thoi phuh se ang bai pal malai nai. Bodei khe se David raja le sakhouh tong se. Ang se yakgu thanng malai nai bung bai. Yar mi abo bini bsala chrai le sorgo thanngmo ni kautma no sa tong se. Oro chung sikhouhmai ou, chraiha rao le, tma khathoi nai, tma khathoi ya. Joto se sorgo thanng nai se. Joto sorgo thanng nai se. Bodei khe se Bible le chung no phrung ma mi, Kchusoyang Isor ni bichar gboi khe na se. Bichar gboi khe na se. Chrai phuh wo thoi ye norko thanngma tong khe, bini panda le bari injustice ong nai se, bichar gboi ong ya ong nai se na. Abo no chung silai na. Thaima khe chung salai na. Chraiha rao se sorgo thanngnai ong tong sing khe, bini bosi le bsa jora wo thoi thanng khe sorgo thanngnai. Age criteria le bsa ha. Bsa bosi jora thoi khe bung le thoimo loge loge sorgo thanngnai. Bsa bosi. Bon kautma no tui ya, Bible wo chung clear khe chung nuh ya. Asuh bosi jora wo thoi khe bung le sorgo thanngnai hing ye sakhouhmo ni kautma le kroi. Bo se hints chung keha mai ou. Abo le buktui mai sing khe, Jihudi rao ni tuimungma wo chung nai na. Jihudi rao ni culture wo chung nai na. Nai di, Jihudi rao ni tuimungma le tong ou, 12 bosor ni jora le, bosi 12 ni jora le, abo chrai rao le innocent hing se yachaoh la ou. Brao le innocent se. Bosi 12 ni jora brao suh pap khemo le, brao dosa thuh ya. Mma-mpha rao se dosa ong nai. Bodei khe se Jihudi rao ni thing yo brao ni khathoimung, brao ni tuimungma tong ou. Nai di, bosi 12 ni jora, brao, abo Jihudi ni bsa rao se bosi 12 ni ká khe, brao le Jerusalem wo tinang ye, chla sing khe bar mitzvah. Abo tuimungma keha program tong ou. Broi khe bat mitzvah, are hing ye tong ou. Abo le tma hing sing khe, bosi 12 ni kaha, taoh le bung bosi 13 wo hahsoing nai ha. Are mi joto suh bung abo 13 bosor wo pap khemo joto le bung sasaoh se dosa thuh nai ha. Are hing ye yachaoh lamo ni keha tuimungma se. Bosi 12 ni ká khe, Jihudi rao taoh pho se abo tuimungma rao le, abo no palaolai tong ou. Mami, 12 bosor jora khebu rao le innocent se, rao le pap khe dosa thuh ya, abo se 13 bosor ká thanng phuh le, brao pap khe ya khe brao pap ni dosa thuh nai. Are hing se brao le bosi 12 ni ká khe Jerusalem wo thanng ye, abo tuimungma rao pura. Same abo dei khe chung Jisu Khristo no pho nuh ou. Jisu Khristo pho 12 bosor jokhon ni kaha sing khe, bung Jerusalem wo thanng ou hing chung Bible wo chung mai ou. Luk bsong 2 ni tang 22, aro chung pore khe chung mai ou. Jisu Khristo ni bosi 12 ni ká khe bung Jerusalem wo bung thanng ou, bini mma-mpha bai khe. Aro thanng ye abo bar mitzvah hima tuimungma no brao pura khe tong se. Yar mi ro no chung keha hints mai ou. Jihudi rao ni tuimungma ni deing yo, bosi 12 jora le, chraiha rao thoi thanng khe, bo le sorgo thanng nai se. Bo se 13 bosor rao ká thanng sing khe le, abo bung suh bung pap khemo ni dosa le bung thuh nai. Are hing se chung ro Jihudi rao ni tuimungma ni chung nuhkhouhmai ou. Ami age criteria le chung ro mai ou bosi 12 jora wo. Bole kethamma point no chung tei salai na. Kethamma point khe, sakhouhklai ye thoi thanngmo. Abo bsa rao nosto de ong thanngphi. Miscarriage ong thanngmo, abo bsa le nosto de ong thanng. Ba sorgo de thanng. Abo ni kautma chung tei salai na. Nai di, skang thiro chung bo salai gana. Abo mma ni thing yo abo sakhouh wo abo bsa ba tongphaimo, abo bsa ni thing yo phola de tong. Bo chung tei salai gana. Sakhouh wo phola de hahphai. Bible chung pore na. Thoiklangmo bsong 11 ni tang 5. Keha broima ni sakhouh ni bsa ni thing yo brekhe rangma ha nung si ya ongmo dei, Isor joto manoi no charimo ni samung no pho nung si ya. Adi ro, phrungha le kma sa tong. Sakhouh ni bsa ni thing yo brekhe rangma ha, bo rangma hingmo zaga wo English Bible bai chung pore khe phola se. Phola brekhe hahthanngphai abo. Broima ni sakhouh ni bsa ni thing yo phola brekhe hahthanngphai. Nung si ya ongmo dei, simai ya bo. Ro le, Raja Solomon example la tong se, abo dei khe se, Kchusoyang Isor jeba manoi samung tangmo rao pho nung sipai mai ya. Ani sa tong se. Yar mi ro chung siyama le kmai sing khe, abo bsa sakhouh tong phuh ti se bini thing yo phola hahphai ou. Phola tongphai ou. Yar mi abo phola tongphaimo panda wo abo phola le, bung thoi thanng khe, sakhouh klái ye thoi thanng khe, bo le sorgo thanngnai se. Bodei khe chung Bible wo chung nuhkhou. Bo le sorgo thanngnai se, mani bini phola tongphai ou. Abo bsa miscarry thanngmo, kroi kha khe kma thanng ya, nosto ong thanng ya abo bsa. No bini phola tongphai ou, abo phola le thoi thanng khe sorgo thanngnai se. Bodei khe chung Bible nuhkhou. Tre keha chung Bible pore khe chung tre clear khe chung nuh ou. Luke bsung sungthamma ni tang 16ma nching yo chung pore khlai na. Tal souh ya achai ye pho yag dei, sal karamo nuhnang ya rao dei, angba tma ong ya ong nang. Tang 17. Aro le brouh hamya khaukchuirimo kroi, leinai rao leingma aro le yag ou. Tang 19. Ktor steh joto aro wo sei, sleing pho bagra ni yak ni yag ou. Nai di ro. Bung tong kekto bung saohma nang wo biaram, briki biaram mai ye tong kekto ong tongmo no bung uaingsouh se. Tei si yaphang wo kma angba achai ye pho yag dei hing ou, tal souh ye achai ye pho yag dei, mane bsa khouh wo tong ye thoi thanngnai rao dei kma angba thoi thanng ya. Uaingsouh tong se. Aro arphuh ang thoima thanng sing khe ale sorgo groinangmo se ma tong ha. Ro bung le sorgo groinangmo ni kautma no sakhouh ye tong se. Aro le brouh hamya khaukchuirimo kroi, leingma, leinai rao leingma yag ou aro le. Hing khe ktor steh joto aro sei hing ou, ktor steh, nini sorgo le ktor steh tong ou. Yar mi, ro Job samo le, ang se abo sakhouh wo klái ye thoi thanng rao dei khe thoi thanng mi sing khe, ang khakchangma tong khamo, ang to kosto khe ang ma tong ya ong khamo. Are hing ye se abo Job le sakhouh tong. Yar mi ro chung sithaima le tma hing sing khe, abo sakhouh wo bsa thoi thanng phinang pho, abo bsa le, bo le sorgo ma thanngnai se. Job se sa tong mi, bo le sorgo thanngnai se. Ktor steh aro joto se leinghoihpai nai. Yar mi abo bsa le sorgo groinangmo thanng ye tor sa nai se. Tor sa tongnai se bung aro. Bung sakhouh wo klái ye thoi thanng pho ro chung sal karamo nuhnang ya rao dei hing ou. Abo bsa sakhouh wo thoi thanng ya le sal karamo nuhnang ya ne. Sal karamo nuhnang ya rao dei, angba tma ong ya ong nang. Abo ro se bo no uaingsouh ye tong song ha. Rao khabai hih tong song ha. Rao thoi thanngnai rao dei khe se khabai hih tong se. Yar mi chung sithaima le, sakhouh wo sakhouh thoi thanng phi pho abo bsa le sorgo thanngnai se, sorgo tolau sa nai se. Bodei khe chung nuhkhou. Bo ni kautma no chung ta hathuh khe keha testimony ni kautma no ang sa nari nai. Abo testimony khe America ha ni keha pastor se, bini mmung khe hing ou Perry Stone. Bini bihkhouh Pam. Brao bsa mai ha, mane bini thing bsa tongphai ha. Pregnant ong ha kau. Arphuh somoi yo brao doctor ni check up khe ni thanng khe, brao sikhouh mai ha, brao le bsa broi se mai ni ong ye tong ha. Bsa broi se mai ni ong ye tong ha. Brao bsa broi mai mane brao sikhouh khe, abo bsa broi ni mmung pho se brao phalai kho msong ha. Mane choungsao tong ha kau. Abo khe Rosel, are hing ye brao choungsao tong ha. Bo se abo bsa khe 5 month no, 5 mas wo khe bsa klái tha. Bsa thoi tha. Brao mmung rao choungsao pai tongmo se abo se bsa klái thoi tha. Are sing khe brao uana lai ha. Mau khruhlai ha. Bo se abo ni pore khe brao chini bsa maiphi ha. Abo bsa maiphi ni pore yo, tongni tongni khe keha broima, California ni keha broima khe Perry Stone no letter hoih ha. Chithi hoih ha. Abo chithi yo khe kma soi sing khe, abo broima khebu thoi ye uchih thangsa phimo ni kautma se. Bung sorgo thanngphaimo ni kautma no abo letter wo soimo tong ou. Abo khe brekhe sing khe, nai di, abo broima khe thoi ye sorgo thanng phuh bung nuhbi ou. Brouh gbangma no bung nuhbi ha. Bo se keha broi bsa khra khe, groinang ma khe broi bsa no bung nuh ha. Bung abo broi bsa no nuh ye bung swunng ou, Nung ba sbo ongphi ha la? Are phuh khe broi bsa sa ou, kmai sa hing khe, Ang le America ha ni keha pastor Perry Stone ni bsayouh se. Nini mmung le tma phi? Hing sa khe, Aini mmung le Rosel, are hing sa ou. Abo kautma se, jesuh bung nuhbimo kautma no abo Perry Stone letter bai khe chithi bai khe soi ya. Jokhon abo Perry Stone abo letter no mai khe bung lih khong ha, obak ong ha. Nai di, abo broima le sni pho snilai ya broima bai, Paris Hilton le. Akhe Paris Hilton sung bsa klái thanngmo pho si ya. Bo se sorgo wo nuhbi ye se, si ye se bung no chithi soi hoih tong sa a broima le. Nai di, Paris Hilton ni bsayouh bsa klái thanngnai se sorgo gboinangmo tong tong ha sing khe. Chung joto sikhouhmai ou, bsa houh wo klái thoi thanng phinang pho abo bsa le sorgo gboinangmo tor sanai se, lau sanai se. Aro sorgo gboinangmo tong ye bung le tor sanai se. Ami chung sima le kma, chini bsa klái thanng pho, abo bsa le nosto ong ye thanng ya. Sorgo gboinangmo tor lau ye, Kchusoyang Isor bai khe miyouh ye, angel rao bai khe miyouh ye bung le tor sanai se. Bodei khe se chung nuhkhouhmai ou, ba sikhouhmai ou, testimony ni pho chung sikhouhmai ou. Are mi chung sima le, abo bsa le nosto ong ye thanng ya. Bo le chung salai na kebroima point. Kebroima point khe, sorgo le chini bosi bsa ha ong ye chung thanng ye tongnai. Sorgo le chini bosi bsa ong nai. Nai di, bo ni kautma pho chung Bible wo chung clear khe chung nuh ya, asuh bosi wo se thanng tongnai hing ye. Ada le sa ou 33 bosor se ong nai hing ye, 33 years. Ada khe bo sa ou 30 bosor, 30 bosor se ong nai hing ye. Nai di, ang pho bo 30 bosor se ong nai hing ye asa khe ou. Tma mi sing khe, chung nuh ou, Adam bai Hoba no le poila Kchusoyang Isor taoh mi se, perfect boyos khe. Brao le achai mi ya, brao le taoh mi se. Bsa bosi yo taoh hing sing khe, Jihudi ni tuiphang rao le sa ou, phrungnai rao ha rao le sa ou, akhe Bible scholar pho no khathoi ou, brao no le 30 bosor khe taoh mi se, are hing sa ou. 30 bosor se. 30 bosor khe se, Adam bai Hoba no le taoh mi, are hing ye Jihudi rao le khathoi ou. Ba Bible scholar pho no khathoi ou. Yar mi chung simai ou, tre tre chung nai khe no o Adam ni boyos no brekhe sa ya ong sing khe. Adam 130 bosor ka khe bung sajla keha mai ha Set no. Abo 30 ni number no bai bai bar bar phnuh ou. Abo ong khe pho chung nuh ou Adam bsa bosi ka ye thoi sing khe 930 ni abo 30 bosor no phnuh phinang kha. Bodei khe se 30 ni number no bar bar uaingsouh ri ou. Are mi se, Jihudi rao le sa ou, Adam bai Hoba no le 30 bosor khe ye taoh se. Are hing brao le sa ou. Yar mi bo 30 bosor le perfect boyos khe chung Bible wo chung tre nuhkhouh ou. Abo le tma sing khe, nai di, aokchai ongnai ha sing khe, aokchai ongnai ha khe 30 bosor ma kanai se. 30 bosor ka khe se aokchai ongnai thao ong ye lukhlai ye aokchai ongma sung ye la ou. 30 bosor kai ha ni por to le aokchai ma ong ya. Abo khe chung nuhphi ou, Joseph no Aigupta ha ni Prime Minister sung ye lamo pho, Joseph ni 30 bosor ka pho se sung ye la ou. Perfect boyos ong ha na 30 bosor. Abo ong thaoh phi ya chung nuh ou, Israel ni poila raja, raja Saul, bung no raja yachaoh lamo pho 30 bosor, Saul ni 30 bosor pho se raja ongma sung ye la ou. Abo mang thaoh phi ya, Dayud no raja sung ye lamo pho, Dayud pho 30 bosor no. 30 bosor ka phuh se, bung no raja sung ye la ou. Abo mang thaoh phi ya, Jisu Khristo bung baptisma la ye, Kchusoyang Isor ni samung no tang ni raisa chingmo boyos pho 30 bosor se. Bodei khe se chung nuhkhouh, 30 bosor le perfect boyos khe chung Bible yo chung nuhkhouh. Nai di, Jisu Khristo le 20 bosor ni se pho raisa mai Isor ni samung tang. 30 bosor pho bung naising tongnai pho nang ya. Bo se bung 30 bosor no naising ou, abo khe Adam ni pattern no ruhphreh nangmo panda. Yar mi chung nuh sikhouhma le kmai sing khe, chung le 30 bosor khe perfect boyos, bo 30 bosor perfect boyos khe sorgo gboinangmo pho chung le thanng ye tong se. Bodei khe se chung Bible wo chung hints chung mai ou. Akhe taoh le kebama point no tui ye chung salai na. Kebama point khe nai di chung se, sorgo gboinangmo wo 30 bosor khe joto join la khe thanng khe, chungba sinilai nai de. Chini bsa mtoi rao khe thoi thanng mi ne, bsa mphuh rao thoi thanng khe, bung tor ye 30 bosor ni muhkhang le chung nuh ya kho ba. 30 bosor khe chung bahala ong thanng khe chung sinilai nai de. Abo ni answer Paul le bodei khe sa ou. Dophaima Korinth, bsong 13 ni tang 7 bai tang 10. Aro pore na. Tma hing khe chini simo le kasouh ya, akhe Isor ni kau samaimo pho kathaoh rimai ya. Nai di, ro Paul le tma sa tong. Chini simo le kasouh ya hing sa ou. Ro chini taoh purthimbi ni gian le chung le kasouh ya hing sa ou. Kasouh ya. Tang 10 yo khe bodei khe sa ou. Himba klungthai souhphai phuh le, tongsouh yama rao le kmoih ye phanai sei, nai di. Himba klung thaisu bai phuh le, himba bo le, sorgo kroi nangma wo chung souh phuh le klung phuh le. Chung si yama rao, ching ching chung kasouh mai yama rao, chung phuh le pura gyan nang, singrima nang khe chung kasouh nai se hing sa ou. Tang chidima bodei khe saphi ou. Tma mi, taoh wo chung nuhmo le, aina wo mdei mra khe nuhsingmo dei sei, khnang phuh wo se chung dakha khe nuhlai nai. Nai di, taoh wo chung nuhsingmo le aina wo mdei mra, mdei mra khe nuh dei sei sa ou. Nang phuh se chung dakha khe nuh nai. Sorgo kroi nangma wo se chung dakha khe nuh nai sa ou. Tar mane tma, chung sorgo kroi nangma tong phuh le chini gyan pura chung ong nai se. Singrima chung pura chung gyan nang ong nai se. Yar mi chung 30 bosor chung bala ong tha pho chini gyan pura ong panda wo chung je khe pho singlai nai. Singlai mai kma singlai ya phi ni. Je khe pho chung singlai nai se aro wo. Singlai ye chung khakchang khusi khe chung sorgo kroi nangma wo chung khaka ye chung tonglai nai se. Thaidouhma point, last point. Sorgo kroi nangma le tma tma khe tong nai. Sorgo kroi nangma wo chung souh khe chung aro chung tma tma khe tongphi nai. Nai di chung mai ou, Khuslamo bsung 7 ni tang 9 chi tang 10 wo chung pore khe mai ou. Sorgo souhnai rao le, tongmulthih tongnai rao, khathoinai rao, tuikhouhmainai rao le, khagri blai tui ye Kchusoyang Isor no baju khlai tongnai se. Modom ri ye, hallelujah, modom ri ye, Kchusoyang Isor no baju khlai tongnai se. Khakchang khaka ye baju khlai tongnai se. Bodei khe tongthao cháthao khe aro tongnai. Nai di. Phruhsplangmo sung 21 ni tang 4 ma rao chung pore khe mai ou. Aro le thoimo pho kroi kha, uana kamo pho kroi kha, dukho kosto pho kroi kha. Bodei khe se khakchang khusi khe tongnai se aro le. Omo ro khakchang ni kling khe tongnai se. Nai di, ada le sa ou, sorgo souh phuh khe chung omo ro baju tongnai ha sing khe, boring ong thanng nai, sleh thanng nai se. Bodei khe sanai rao pho tong ou. Tma mi sing khe, ro chung nuh ou chung, girja rao hahphuh rao pho, chung Isor ni kau rao khna khe ba khe muhtri phai khe se boring khouh thanng ou. Chini bsaoh boring ong thanng ou. Gan rao pho chung rchahmai ya, sleh thanng ou ba khe. Bodei khe chung boring ong thanng ou. Aro panda wo sorgo kroi nangma pho chung omo ro rchah tongnai, omo ro baju tongnai khe boring thao khe uaingsouh na khe. Yar mi chung boring ongma lama khe. Chung keha pore na, David bo bini question ni answer wo sa ou, Pore Chámung sung 16 ni tang 11. Nung le ang no thangmung ni lama no se phnuh ou. Nini buskang wo tongmo le khakchangmung kplung sei. Nini yakgra wo ang ma tongmo le ju se bkha tongthao ye tong naima sei. Nai di. David raja le kma kau sa tong. Nini buskang wo tongmo le khakchangmung kplung sei no. Kchusoyang Isor ni buskang wo ma tongmo le, Kchusoyang Isor bai tongmo le khakchangmung kplung hing sa ou, kplung. Kasouh ya ya, kplung sei. Amo ro khakchangmung kplung khe tongnai se sleh tongma lama kroi. Nai di ro, thaiha samchu ou. David raja le bini thangmul jibon no Kchusoyang Isor bai khe srahlai ye tongnaiha se. Kchusoyang Isor ni samo tongnaiha se. Chung Bible no chung mai ou, smai kcham bsing yo, sbo ni thing yo Pholakthar phaikhlai thaoh nai sing khe, Dayud thing yo se. Dayud raja ni thing yo se phaikhlai thaoh. Bung no omo ro Pholakthar bai khe srahlai ye, Kchusoyang Isor bai khe srahlai ye tongphlai naiha se. Yar mi bung le bini experience bung le si ou, Kchusoyang Isor bai bung ma tongmo le asuh jora khakchangmung, asuh jora khakama, khakchangmung kplung bung mai ou sa ou. Bung mai se bini experience sa tong se. Abo dei khe se, nini yakgra wo ma tongmo le ju se bkha tongthao ye tong naima sei. Kchusoyang Isor ni yakgra ma tongmo le ju se sa ou ni, ju se. Eternal se, juge ni se, jonom se. Khakchang ye tongnai se, sleh tongma lama kroi. Sleh tongma lama kroi. David raja le bung experience ongmo no sa tong se. Juge ni bung Kchusoyang Isor tong khe bung khakchangmung kplung mai ou. Bo se Kchusoyang Isor bai kaulai thanng sing khe, bini thing yo, uana chinta dukho kosto bini thing souh. Bo se Kchusoyang Isor bai ma tong ha sing khe, bung le khakchang ye ma tong ou. Are mi chung sorgo kroi nangma wo Kchusoyang Isor bai khe pal khe tongsphlai laimo rao le juge ni khakchangmung se, bo khe slehma lama tong phi ni. Slehma kroi lama. Omo ro khakchang phlai tongnai se, khaka ye tongphlai se. Nai di, aro le houhkhoimo kangmo mungha pho kroi kha, uana chinta mungha pho kroi. Houhkhoimo pho kroi, kangmo pho kroi. Nai di, ro ada le sa ou, houhkhoimo bo kroi, kangmo bo kroi, ong tong sing khe, chámung le kroi dong no, bri sanai rao pho tong. Chámung kroi dong no, chámung tong ou, chung Bible, chung Bible pore na. Mathai bsung 8 ni tang 11. Akhe ang nrao no sa ha, brouh gbangma salka salthang ni phai ye, Abraham, Isak akhe Jakob bai achouhlai ye, kchuha ni panda wo mela chálai nai. Nai di, brouh gbangma salka salthang bo sorgo ni kautma se. Salka salthang brouh gbangma kthum ye sorgo raijo wo kthum ye Abraham, Isak, Jakob achouhlai ye kchuha ni panda wo chálai nai. Bo bai pal. Abraham, Isak song bai pal chung achouhlai ye panda ktor chung chálai nai se, khakchang khusi khe chung chálai nai se. Nini panda chámung tong ou. Ma chámung kroi phi ni, chámung tong ou, khakchanglai ye chung chálai nai se. Thaok thaok. Angel rao sungmo, rao sungmo, muhi rao le chung chálai nai se. Chámung kroi phi nai. Chámung tongnai se, thaok thaok lai ni ro. Chung le chung uaingsouh na o purthimbi ni kha wo chung uaingsouh na. Nai di, diabetes biaram rao ong thanng khe, sugar rao chung me thanng khe, chung mangso pho ma chá ya, taoh pho ma chá ya, pung pho ma chá ya, alu pho ma chá ya, dail ma chá ya, bodei khe se chung chámung, chung no doctor rao khe mthaoh yag ou. Ma chá ya, chámchu tong pho khusti le ma tong ou. Ma chá ya. Phai di chung, ro wo chung diabetes patient bai khe chung tongnai rao. Sorgo wo le chini thing muha biaram pho kroi kha. Chung jeba chá pho chung chá ye haing kha nai, mthui kha nai. Chung khakchang ye tongnai sa rao le. Yang ni chung ro wo tong thung wo, mangso ma chá ya ong ye nai rao. Sorgo se chálai phi sna. Aro se chung khakchang khusi khe chung chálai na. Ma chung ma chá ya phe nai. Chini chámung tong ou. Yar mi chung nuhkhouh ha, thaidouh point chung tei chung salai ha, asa khe no bchi nai. Sorgo wo chung khakchang khusi khe tong tongnai se. Abo no chung sima le tma hing sing khe, phai di, sorgo ni kha wo chung si hoih ye, nai hoih ye, chung ro purthimbi yo Jisu Khristo ni sakhi kaham ye chung bahcha na. Bo se chini nangthaohmo. Jisu ni sichu kaham ye chung bahcha na. Jisu ni jongil kaham ye chung bahcha na. Chini maimar sorgo gboinangma wo chung tre chachu ye chung tongmai na de. Bo se chini nangthaohmo le, chung khathoi rao ni siyatma chung nangthaohmo le. Bo se chung nangthaohmo. Ami khakchang ha tini no bai khe, the the ni Isor ni kautma salaimo, gothe mai chámung ni tong khe, Isor chung no srabo kta ri. Khakchang ha.